Udah satu kemayan na so. Dikira. Ampun, anjing, ampun. Anjing. Ini dulu, Anjing, sekali euy. Kesorangan. Cantik euy yang pindah diuk ah. Tadi we. Siap. Ini ada. Anjing udang. Ini dia. Udang kong. Ada cenah gabung dia jeung aing bagong. Tuh heuy al. Ampun. Malik ngagabung moal jeung urang. Atuh kena gabung. Ampun ah. Heeh, atuh yeuh, aing bere duit. Kenaon? Siksa si Dandi teh urang. Siap. Allah. Anjing tuh ya si Abel euy. Ah, kok anjing si Abel? Si Abel? Heeh. Mana? Siap, ayo. Dia mau hiji atuh. Tah, dia mah. Benang si anjing. Setan undang. Urang keur ngeunah modal. Anjing. Dalah. Dan ieu rencengan. Urang si anjing jadi anjing. Urang. Ini gabung dari mana? Ulah atuh ku aing tenggel bagong. Oh, sok atuh. Yeuh, aing bere duit. Awas yang mau gabung dengan si Dani. Oh, atuh. Gabung dengan aing. Ayo aing mah belum jadi. Ayo, ayo. Deal. Ayo. Ayo, siap. Anjing itu si Dandi euy. Anjing mana gitu? Anjing kabur eh.
Bagong tuh. Anjing. Woi, cepet. Tuh Mang, mana? Kapan tuh? Mana? Lalu empang di luar. Beran kan dia. Siap. Sik kan. Siap. Woi. Cicing itu orang lawan. Diri manggil si Randi teu. Ayo kita kikau Bagong. Aing heula sia. Ayo Bagong. Imuan Bagong ah. Siap, Bro. Can sieun keneh ka maneh.